Imes Paodam yang tabiri basungbu Yumnam Anuradha Devina Ikonona Kurumzari. Housing Maruiba Pauda. Inner line permit P bagi camp asidage hodokre. Diamond Radio ge omlok suba mapunumi palantau kre. Loinana. The issue of heavyweight of school bags cyber tinda works upon kre. Housing Pausanuni Pizari. Manipur in a line to permit ILPP bagi camp asidagi Impal West district manung chanaleba Thangal Bazar ge Dharmasala da hodokre. Camp asi asidagi horaga numinini chethagadabane adobo card issue tawbada kudong sadaba singidamang yenglaga numinini sangdoktuna mapan lamdaki changlapa mitop singda regular natraga temporary in a line permit pigane. Camp aduga mari lainana Impal West ge DC Pravina Pundor kibada Manipur Gamina ILP 2019 guideline semlaba matung ILP issue tauropage saruk ama oina Dharmasala sida special camp ase pangthoklibani camp asi ngasi amade tang taruk phawba pangthongnaba toramba adu official sing khanaduna suti gi yenglaga tang tara amade taramathoi da su pangthokani ngasi ayu pung tara dage haukiba camp asida nungchen pung ama phawbada mioi chamaga yankhairamda permit issue tawkhre Masidanatana Lampel Amadi Babupurada Leba DC Office Tersu ILP permit Sabage Office Hangle Kemasida Lakpada Kudung Sahal Daba Muishina Lampel Amadi Babupurada Leba DC Office Ter Lakviduna Marilainaba documents sing Puraklaga Kudakta permit as Sabayagani Haiki Kemaduda Police ke Makok Tongba officer IGP Thamting Ngazokpa Amadi Impal West ke HP Megachandran Lusang Batimsu Saruyaki Lampel office amadi bawu prada sumasigi permit issue to be counter dedicated counter hang lere sida lakpa makhaina sida gi lor su sida lakda kudong chada bu makhaina office sala lobby agni hete jadingi special games me am gidam yenga kudong sana bu lobani adu masi matam matam darkar le kudo koi hang by koi dedicated counters makhida laga permit say required document makhidu putoga permit kudak lobby agane habismi me am thonjik Petrospection towards culture haibathimda NG Phio Tangnet New Year Festival 2020 ngasi Kangpopi district ki Tumnaupopi village the pangthokrai Tharumda Social Welfare and Cooperation Minister Namsakib Zena Thuba Mitunglen Oibakaloinana Chairman SIS ADC Kangpopi Haukoland, Hangsink, Republic of Cote d'Ivoire, Guinea and Liberia ge Ambassador of India YK Silas Thangal Union ge President YK Kaping so Sarugyaki. Enzingi Angi Fio Tangnet ase Thangal tribe singna chahi amage ahanba kumaine hairi. Tharumda da wangaluduna Minister Namsana Aikoina Lam Kudimakta Sakotpa Purake Hairabadi Miam Punamanga Jad Bizat Kaibi Dana Santi Amadi Nungse Sanana Himinaba Darkar Oi Haiki. Democracy Satpa Lebakamada Radio Gi Matau Asisu Yamna Maru Oi Maramaduna Aikoigi Ganatronta Satpa Lebak Asitadi Kanana Su Sunam Sasan Tawayaroi Amadi Dhamkagi Matamnatre Haina Hanagi Chief Minister Okram Ibobina Haikre. Ngasi Khongzom Bazar Community Hall da pangtokhiba Manipur gi ahanba community radio service CRS FM 91.2 Diamond Radio Station Khongzom gi ahumlak suba mapungnume thorong gi athoiba mitung oikhiba former Chief Minister Okram Ibobina makatana haikibada hauzikti laibak amada radio asisu yamna maru oire ipau gi minna kong ka ohenba tana isai nongmai Lengangna kari aphaba phadaba tawri amadi education da sana khona bada punamak asi radio na hana miyam da yahole asigumba miyam gi met nakong oheliba station ama mafamba asida hangduktuna miyam gi seba toramba asi yamna thaganingai ne masi aikoi punamake laibak phabani amadi sakthok sang ningai ne haiki
Ngasigi thoram maduda hanagi Chief Minister Okram Ibobi Singha All India Community Radio Association ge Vice President Su Oiriba Diamond Radio ge Chairman Monangtam Hamanta Singha amasung Wangkem Assembly Constituency ge MLA Kaisam Megachandra Singhana Matang Sina Toiba Mitung thoram mapu amasung akhanaba mitung sikoike thoram maduga mari lainana tongan ba orphan home amadi disabled person loinana Singtaba Yaraba tongan ba tabak singda khong thangziluba singdasu radio biduna khudon tamke amadi ngasigi thoramba adubo nganna yawbal lakpa singe oiba lottery amasu pangthokduna radio sing khudon tamke ironana diamond radio bu miamda masak takpada amadi radio station asibo miamna yamna pamna hanaba honabada achawa thodang lauriba Diamond Radio ge staff sing da so ngasige athoiba mitung singna khudon pot sing piduna ikai khamna ba utki marui ba station nama koi steda na henanta na puraga mapam sta hango pi base koi kona maki aduna ni lai ro thabane saktor chaningai ni koi kona maki awa nungai ba kudong sa ba sada ba mayam kona maksing se mit na ko hen inna ba haina Mapam station ba radio station ma angko pibase machine ni ai na handan koi pura maki live bhabani koi pura maki sakop chaningai ni Malem ge atai mapam singda pangthongna bagom Louis Braille ge chahi chaniga komatoi suba mapongnume the World Braille Day 2020 palan thoram Manipur ge Kaksang district su Kaksang Kulant sumaglaikai Janaram Holda Society for Disabled Person Manipur SDPM amadi SDPM Kaksing branch na punna khusam naduna sinduna pangthokre Society for Disabled Person Manipur SDPM amadi SDPM Kaksing branch na punna khusam nana sinduna hingminasi aikoi hingminasi mioibagi damak kenaba thamdraba malempa ama aikoi pumba amatane haiba thimda pangthokiba ngasige World Variant Day ge tharampa aduda Kaksing Assembly Constituency ge MLA Voice Sur Chandana thoiba mitung Manipur lenga ke Social Welfare Department ke Child Welfare Officer L Dhanisho loinana Kaksing Municipal Council ge tongan ba ward singe councillor singna akhanaba mitung sing oina seruga ki tharamaduda thoiba mitung lenge warol pireduna MLA Voice Sur Chandana hai matamama dadi mimanatraba sing ase tokhaina urami adubo hauzuki matamdadi disabled person singna towayaba thabak mayam ama lerebadina makoi busu non-man person amagum sab manaba mieng yengbigadabane lengang nasu disabled person singedambak sab chaba mieng thamduna makoi gedabak honabigadabane haiba tongan ba disabled person singbo puning thogapa wapom kya phangdokhe Taromaduda disabilities person singna makoi na haizaba jagoi isai kya so miyamda khudon tangki Mahiroi singna mahitamba chapadaka hena lumba lairikhaw pobuna makoigi pungneng ka wakhala amadi haksang anibak sonta hale haina Manipur Commission for Protection of Child Rights ke chairperson Sumati Balaning thousam na haikrai wapama singase National Commission for Protection of Child Rights NCPCR amadi Manipur Commission for Protection of Child Rights MCPCR anina puna khusamnaduna sinba the issue of heavy weight of school bags haibathibda nomagi oiba state level workshop ge tharonga mari leinana paumi singda pundokibade tharomaduda makhata duna chahi manga tarage mamangdage Manipur khaktada natana Bharat pumbada mahiroi singna mahi masing tamba chatpa matamda ka hena lumba lairikhaw pubage chanabi amagumna chanaduna lagle masina mahiroi singe manam ponba yauna atai hasange kayat kayada soghanba amasung ka puning wakant leita handaba amade lairik laisuda puning changlaktabage achauba masaka ohelapage maramabasu oire
पुनमसी यंगलगा मसागे क्लास अमदी चहीगा चानबा येंगदुना लाइदखौ लुम्बगे चांगदा पोहनबा होनरगनी मसिगी दमकता मणिपुर सरकारना हप्ता अमगी मनुंगदा थांगजा असि नो स्कूल बैग डे हाइना लोकतुना महिरोई सिंगदा हेना लाइथोकना मही तंबगे कुदोंग साबा अमसु पीरे ngasi pangtholiba workshop asina loba recommendation ta ado manipur sarkar khak natana bharat sarkar ge mari lainaba ministry da thagatuna thabak oina pangthongnaba honagani haikhi yamna positive oiba output ama puthokaga mesai se yam athuba matamda koina school manipur da su yam athuba matamda masigi school bag si ERT na bibiba guideline dugi matungina saigi bag sing se class 1 2 dana kg asuka kudabani ka haiba adagi 2 3 dana asuku gadabani 4 5 dana asuku gadabani ka haiba piriba keno sing se follow tawna bagi sigma mem se follow tawna bagi ngasigi workshop se pangthok sabani pangtholiba workshop aduge mapungko aiba thodang loriba NCPCR North East Selge senior technical expert Paris Sahana Pongdoke Bada Nauriba Mahiroi Singh Ka Hena Lumba Lairikau Bobuna Maram Oiduna Makoige Haksangda Flexibility Ge Jang Hantahan Bagaloinana Nauringai Matamda Mahida Pungning Changba Watpage Kudong Sadabakya Mayona Hale ISRT Ministry Ge Makada NCRT Napiba School Back Singe Arumba Asi Class 1 Amasung 2 Gina KG 1.5 Class 3 Dage 5 4 Gina KG 3 Class 6 Amasung 7 KG 4 Class 8 Amasung 9 na KG 4.5 Aduga Class 10 Gina KG 5 ne Haina Piri Haidiba Arumba Asi Iskun Singna Ngangna Chatpage Tangai Padabalai Masigi Matakta NCERT na Piba syllabus ke wangmada kanagaba skunta amatana mahiroi shingda ihan balairik lehenba yadaba yaroi loinana ngasi pangtholeba workshop asige recommendation sink adu sarkada langkhatuna mahiroi shinge kudong sadaba sink ase kohanaba honagade haiki Panthoibi Group of Company ke Chairman amadi Managing Director TS Hemona Haikre Panthoibi Group of Company ke Pandam de Lamnam sige miyam ge nungaya phaba yum amalehenba thabak phangdriba naron singbo thabak pibne wafam sing asi sing mirong dalaiba plastic Grande ge Emporium Hall da pangtopa Panthoibi Group of Company ke Convention 2020 hodopage tharamda Hemona phongdo khibne mana makata aduna company asi thabak torokpa chahi taramanga pharakpa asi miyam punna khamina ba pangtopa tharamne company asina miyam bu sentungi phibam phagaranba honaba asi soidana mai pakpa puropangangmani haibage thasablai haike tharamaduda Reserve Bank of India ge hanagi General Manager RCP na athoiba mitung oibaga loinana Dr. Amar Yumnam Professor MU Retired General Manager Nabab Sanamati Yambemna akanaba mitung sing oikhi akoi maruina financial sector se masi thangai sing yam real picture ama akoi da lakko makhang mathok dai Panthoibi Foundation it is ngasagi sida kana corporate social responsibility have sa jabatare CSR Panthoibi Group of Companies sina maximum housing solution as well as maximum finance solution aduga as well as maximum employment solution burani habi thajaba se hana miyam da thamjari Nipunipan Suba New Delhi World Book Fair ngasi New Delhi ke Pragati Maidan da hokre numin mapani chumna satagadaba lairiki mela asida exhibitor satruk hanbana sarugyari chayi asigi tim asidi jati asigi mapa oriba Mahatma Gandhi bo mating leiba aiba editor amasung publisher ama oina sakhangba utpa oina Gandhi the prolific writer hainaming tole mela asida pitribida Science amasung spirituality dialogue ta mangzin thabiramba Manipuri macha Dr. TD Singhana ibiramba amasung edit tawiramba lyric singsu Bhakti Vedanta Institute ke install the theli Site Academy amasung Sangeet Natar Academy ge maruiba official na Manipuri visitor amasung writer sange matangda wafang khara phongdorakle साहित्य अकादमी के स्टॉल पर आप हैं साहित्य अकादमी 24 भारतीय भाषाओं में किताबें छापती है उसमें मणिपुरी भाषा से भी कुछ अनुवाद हमने इंग्लिश में और अन्य भारतीय भाषाओं में किए हैं
इसी तरह से जो साहित्य अकादमी की पुरस्कृत कृतियाँ हैं उनके मणिपुरी में भी अनुवाद किए गए हैं। मणिपुरी भाषा के दर्शक और बायर अकादमी के स्टॉल पर रेगुलरली आते हैं, मणिपुरी किताबें पढ़ते हैं और वो बहुत खुश होते हैं कि उनकी भाषाओं की किताबें अन्य भाषाओं में भी अनुदित की गई हैं। Government Pre-University College Bangalore Karnataka Pangthopa Krishi Commander Award 2017-18 da Kaksing District ke Kaksing Pasilakai Ward number 9 dege Yankom Bisorj Singana India Pumbagi Makok Taraklei Yankom Bisorj na Makok Tarakpada Harok Tayamba Pungtopa Oina Ward number 9 ge Councillor Ward Development Committee Amadi Miyam na Mahako Opoge Tharoma Pangthokre Tharom da Yankom Bisorj Pupuning Thogatpo Oina Chambakudon Port Piki असम के कासा डिस्ट्रिक्ट के लखीपुर के मनुंग चन्ना लेबा बराक तुरेन के मयाइदा लेबा ख्वाइरापा इरेल उमंगलाई नोंपों निंगथौ हाना नारंदोर बाबा हाइना खंगबा खुबंप अदुदा मियामना जिरिबाम डिस्ट्रिक्ट के जिरिमुक लंबेरोम दगे चटुना लाइकुरुम फमगे सेमसारिबा मफमदुदा जिरिबाम डीसी मयांगंबा राजकुमार सिंह IAS SP मोरंगथे मूवी सिंह MPS अमदे ख्वाइरापा इरेल उमंगलाई ngakse lob जिरिबांगे प्रेसिडेंट डॉक्टर सनम कमल सिंह पब्लिसिटी सेक्रेटरी एम्बर रोमिया सिंह अमदे एग्जीक्यूटिव मेंबर के धीरेन सिंहना चटुने यंगसिनख्रे खोंगसददुदा हयंग पांगथोकदरिबा मफम सिंह मारु अइना जिरिमुक अमदे सोमा पुंजी गिनगालगे सेमसारिबा मफम सिंह कोइने चटुने यंगसिखि मणिपुर के गवर्नर के स्पॉन्सरशिप मखादा जिरिबांगे मनुंग चन्ना लेबा बोरो बेक्रागे नेताजी हाई स्कूल अमदे नोतुंट दुर्गापुर हाई स्कूल लमताई खुनौदा इंडिया रेड क्रॉस सोसाइटी ना सिंधुना नोमगे ओइबा हेल्थ कैंप अमा पांगथोखरे ngasiगे हेल्थ कैंप अदुदा इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के MSB डॉक्टर वाई मोहन गे लुसिंग माखादा मेडिकल ऑफिसर अहोम अमदे नर्सिंग स्टाफ सिंह सरुयाखी हेल्थ कैंप अदुदा डायबिटीज हाइपरटेंशन डेंटल चेकअप अमदे जनरल चेकअप ना चिंगबा लाइन सिंगे खुदुंग साबा पीखे अमदे लेबना हिदाक लांगथक सिंगसु यंथोखे हेल्थ कैंप अदुदा जिरिबाम डिस्ट्रिक्ट डिप्यूटी कमिश्नर अमदे चीफ मेडिकल ऑफिसर ना असोबो मतंग पांखे हारे लाकदरिबा रिपब्लिक डेगा मरी लेनना अहानबा मंथली डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिसर कोऑर्डिनेशन कमिटी मीटिंग 2020 ngasi डिप्यूटी कमीशन थौबाल एंड वंदना IAS के चैंपियनशिप मखादा ngasi DC के कॉन्फ्रेंस हॉल दा पांगथोखरे मीटिंग अदुदा रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन गा मरी लेनना मरु अइबसिंगे मातांगदा वांग खनखे लोइनना 7th इकोनॉमिक सेंटर्स PMA GY DL RSC ट्रांसपोर्ट मियाम गी नुमित अमदे अतै हिरम सिंह दा सोकुमना खनखि मीटिंग अदुदा ADC थौबाल L राधाकांता SDO सिंह अमदे डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिसर सिंह सो सरुयाखि पाकिस्तान दा लेबा नंदकरा साहिब गुरुद्वार दा एटेक सटके बगे थौदोपो इंडिया ना यामना कन्ना यानिंगदबो फोंदोखरे एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्ट्री ना फोंदोखिबदा श्री गुरु नानक देव जी के पोंगफम नानकरा साहिब ता लेरिबा मसिंग यामजदबा से कांगलोके मेयसंग बो ओपिनाइबिरे सेक नुपी मसा जगजेट कोरबो नमदना फाखे अमदे लोहोंखे थौदो अदो हौखिबा सही के अगस्त थोखिबने अदुगा ngasi नुपी मसा अदुगे इमुंग मनुंगदा अमोके हलंखे लोइनाना सिख कम्युनिटी दा अटैक सथरंखे मरा लेरबा संगबो पाकिस्तान गवर्नमेंट अकन बाय एक्शन लखोनबा इंडिया ना पाकिस्तान दा खांगनख्रे यूनियन मिनिस्टर हरसिमरत कोना फोंदोखिबदा हिंसा या तंबगे थबक सिंह मसंग यमसदबा सिख कम्युनिटी दा सथरिबा एटेक सिंह सोइदनमके तोहनबा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमसुंग एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री डॉक्टर एस जयशंकर ना पाकिस्तान गवर्नमेंट दा हाइगदबने हाइबा वाफम फोंदोखि असम दा बीजेपी ना पार्टी की ख्वाइदे सौबा मीटिंग अमा गुवाहाटी दा सिनख्रे मसे हयेंग लेबाक असे सिनथुंगना CAA गे मरमदा मियामदा खंगनबा मरि लेनना मीटिंग अदो पांगथोपनि हाइदे बीजेपी नेशनल वर्किंग प्रेसिडेंट JP नड्डा नेशनल जनरल सेक्रेटरी राम माधव असम चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल लोइनना असम गे MP अमसुंग MLA पुनम मीटिंग दा सरुयाखि हाइदे नुमित तरानी की मनुंगदा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की मतंगदा मियामदा भाव ताहनबा पाइखलिबा थरंग के सरुक अमनी हाइदे
Union Home Minister Singh, Chief Minister Singh amadi party ki lusang basingna yumthong khudingda changduna miyamda baptahan gani hairi. Siva Sena ki luchingba amadi Minister Aditya Tekrina Citizenship Amendment Act ke mayokta chathekiba ihauda yaukhebra nataga yaukhedrabra haibagi chapsaba pau phangdri hairi. Invitation card ta iribagi matung inadi Aditya Tekrina lyricist Zabed Akhtar activist Umar Khalid Ramanaga amadi Rohit Powerga unagani hairi. Hauzik sanabagi pauda Hero I League 2019 ge 28 Suba Mesta ngase Khuman Lampang Man Stadium da Traw amade Punjab FC anige sanikiba play da Panjan Chanapangam draw chetkre ngase ge match ki hero of the match Traw ge jersey number 6 Concept Falguni da PK Hauser table telida Punjab FC amade East Bengal na point mapanda amade Nepanta pangtuna ahanma amade ani subada lady Manipur ge club Neroka FC amade Tramna point Mari amade ani fangtuna mapun suba amade taramathui subada lady Hauser arobada maroiba pau amana pizari inner line permit pi bage camp asidage hodokre Diamond Radio ge omlok suba mapunme palan tawkre loinana the issue of heavyweight of school bags sada tinda workshop pangthokre Image Paodam asige de matang asida loisade ning tabiri basing do